Muy bien, y comenzamos en todo car a ver la vuelta previa de la competencia prefinal de la categoría Junior por la séptima fecha del karting zonal. Ahí está en vuelta previa Valdés, Briñón, Landolfo y Nico Mayora. Recta principal largaban en fila india y pica en punta Diego Ciantini. Segundo, Ulises Cepeda. Ahí pasa Maxi Valdés y Martina Briñón por la curva 1. Ciantini en la punta. Segundo, Cepeda. Tercero, Tomás Serna. Y cuarto viene Maxi Valdés, quien corre en Junior con atención de la familia Gelested. Quinta venía Briñón. Sexto, Tiago Cotti Landolfo. Y séptimo, Nicolás Mayora. En la punta, Ciantini, que ahí transita los mixtos en Mar del Plata. Ahí viene Ciantini, quien corre con un auto Cosmic y atención de Alejandro el Mago Polio. Ahí va Ciantini, segundo siempre Cepeda y tercero Tomás Serna. Cuarto, Maxi Valdés, que ahí sale de los mixtos. Y trompazo para Martina Briñón, ni bien comenzaba la competencia prefinal. Ahora queda quinto Landolfo y sexto Mayora, que encaran recta principal. Ahí va Mayora, que va por dentro, va con todo Nico, y en la 1 lo pasa a Landolfo y avanza el Nico Mayora en la prefinal de la categoría Junior, que negocian la curva número 3. En la punta Ciantini, que ahí pasa por mixtos. Segundo siempre Ulises Cepeda, quien corre con atención del equipo GRK. Tercero, Tomás Serna. Y cuarto, Maxi Valdés, que ahí va con un Tony Car y atención de la familia Gelested. Y ahí se cae el amigo Serna, quien empujaba a Martina Briñón, que ahí vuelve a competir en la prefinal de la categoría Junior y encaraba recta principal. Curva 1, la punta es para Ciantini. Segundo venía muy cerca Cepeda y tercero Tomás Serna, el piloto que representa a Orense y corre con atención de Alejandro el Mago Polio. Cuarto, Maxi Valdés, que así transita la curva 2 en Mar del Plata. Ahí va Serna con un auto Mic Top Car y atención de Polio encarando la curva de la Esperanza, siempre seguido por Maxi Valdés. La punta para Ciantini. Segundo Cepeda, tercero Serna y cuarto Valdés. No hay cambios en los 4 primeros puestos de la competencia prefinal. Ahí va Maxi Valdés, que encaraba recta principal. Estaba quinto Nicolás Mayora con atención de Néstor Vidosa. Sexto, Tiago Cotti Landolfo. Y séptima, Martina Briñón, quien corre con atención de Ariel Marchese y encaraba la recta principal. Salen de la curva de la Esperanza, en la punta siempre Ciantini y segundo venía Ulises Cepeda. Lluvia torrencial en Mar del Plata cuando la Junior disputaba la competencia prefinal. Ahí va Ciantini, atrás viene Cepeda y se acerca Cepeda al puntero Ciantini, que encara última curva y ahora la recta principal. Pasan por la 1, ahí va Cepeda, el puntero del campeonato de la categoría Junior. Ahí negocian la segunda curva, Ciantini adelante y segundo siempre Ulises Cepeda. Pasan por los mixtos, ahí viene el puntero, ahí viene Diego Ciantini, el joven que representa a Balcarce y encara ahora la recta frente a los boxes. Venía con todo Mayora intentando avanzar en la competencia prefinal. Curva 1, Ciantini en la punta y segundo, cada vez más cerca Cepeda, que buscaba la victoria en la prefinal de la categoría Junior. Transitan la segunda curva, se viene Cepeda para adelante. Tercero siempre Tomás Serna con un auto Mic Top Car y atención de Alejandro el Mago Polio. Y estaba cuarto Maxi Valdés con un Tony Car y atención de la familia Gelested. Ciantini en la punta, segundo Cepeda. Negocian los mixtos, lo mide Cepeda, busca el sobrepaso, sin embargo, por ahora aguanta la punta Diego Ciantini y lamentablemente abandono para Martina Briñón. Los punteros que encaran la segunda curva, manda en la prefinal Diego Ciantini con un auto Cosmic y segundo viene Ulises Cepeda. Ahí pasa Tiago Cotti Landolfo, que encaraba recta principal. Y en los mixtos luchaban Serna y la máquina de Maxi Valdés, buscando el tercer puesto en la competencia prefinal de la categoría Junior en Mar del Plata. Curva 1, Ciantini manda en la prefinal. Y segundo viene Ulises Cepeda, quien corre con atención del equipo GRK.
Ahí negocian la segunda curva. Nos quedamos con la imagen del primero y del segundo, Ciantini y Cepeda, que vienen soldados negociando la curva número 3. Encaran la curva de la esperanza, se viene con todo Cepeda y aguanta por ahora la victoria Diego Ciantini. Tercero siempre Serna y cuarto Maxi Valdés, que encaran última curva y la recta frente a la parte de boxes. Curva 1, la imagen de el puntero Ciantini y atrás siempre Cepeda. Tercero Serna, cuarto Maxi Valdés, que ahí salen de la curva 1. Y lamentablemente se iba en plena recta principal Nicolás Mayora, el campeón de la Junior temporada 2012. Ahí pasa Nico Mayora por curva 1. Serna y Valdés, que seguían luchando pontón a pontón, buscando el tercer puesto en la competencia prefinal. Adelante Ciantini, que ahí le saca una vuelta a Thiago Cotti Landolfo. Segundo siempre Ulises Cepeda. Transitan la curva número 2, ahí va Ciantini, segundo Cepeda y ahí pasa con vueltas menos Cotti Landolfo. Tercero Serna y cuarto viene Maxi Valdés, que negociaba la curva número 3. Encaran los mixtos, Ciantini en la punta, se manda Cepeda por dentro y ahora el puntero es Ulises Cepeda. No afloja ninguno y ahora sí, señores, en la punta Cepeda en la competencia prefinal, quien por dentro lo pasaba a Ciantini y hacía un trompazo Thiago Cotti Landolfo. Ahora la punta es para Cepeda, que pasa por curva 1 y segundo viene Diego Ciantini. Gran trabajo de Cepeda en la competencia prefinal. Negocian la segunda curva, tercero viene Serna y cuarto Maxi Valdés. Adelante ahora Ulises Cepeda, quien corre con atención del equipo GRK. Segundo viene Ciantini, tercero Serna y cuarto Maxi Valdés. Negocian la parte de mixtos, lluvia torrencial en Mar del Plata. Ahí viene de costado Serna y encara la recta principal. Valdés, que busca el sobrepaso. Los motores a pleno, va con todo Maxi Valdés y en curva 1 Valdés queda tercero porque lo pasa a Tomás Serna. Buena maniobra de Maxi Valdés para quedar tercero en la competencia prefinal. Ahí va Maxi Valdés y atrás Serna, el tercero y el cuarto. La imagen de Cotti Landolfo, que encara ahora la recta principal. Se viene el final, va a ganar Cepeda la prefinal de la categoría Junior, recta principal, bandera de cuadros, victoria para Ulises Cepeda en la prefinal de la Junior en Mar del Plata. Segundo Ciantini, tercero Valdés, cuarto Serna, quinto Mayora, sexto Landolfo y séptima Martina Brignón. Some call this chopping funny rock.